Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар! Эфирҙа аҙна сығарылышы. Күмертау ҡалаһында 4-нсе Раштыуа белем биреү уҡыуҙары булып үтте. Беҙҙең ҡалала бындай сара тәү тапҡыр бара. Уның темаһы 1917-2017 быуат һабаҡтары. Уның маҡсаты патриотизм традицияларын тергеҙеү һәм үҫтереү, ғаилә һәм дәүләтте нығытыу. Форум программаһы бай, ул 10 майҙанда барҙы. Епархия Раштыуа уҡыуҙары йәмәғәтселек, дин һәм власть органдарын йәштәрҙе рухи-әхлаки тәрбиәләү һорауҙарын хәл итеүҙә берләштерҙе. Йәмәғи сиркәү форумының бурысы патриотизм традицияларын, ғаиләне һәм ғөмүмән дәүләтте нығытыу. Эш күмерселәр мәҙәниәт һарайында башланды. Бында тематикаға тап күргәҙмәләр биҙәлде, Раштыуа оҫтаханаһы эшләне. Ошонда уҡ мәҙәниәт һарайында сара тантаналы асылды. Залда йәмәғәтселек, дин конфессиялар вәкилдәре, депутаттар, ойошма етәкселәре, хөрмәтле ҡунаҡтар. Раштыуа уҡыуҙарының темаһы Октябрь революцияһынан алып быуат кимәлендә теманы үҙ эсенә ала. Как сказал святейший патриарх Московский и всея Руси Кирилл, эта тема требует глубокого и вдумчивого осмысления событий минувшего столетия, особенно же последствий и итогов Октябрьской революции 1917 года, происшедшей в России и ставшей без преувеличения поворотным моментом как в новейшей истории нашей страны, так и всей европейской истории трагического XX века. Ҡала округы советы рәйесе, Күмертау ҡалаһында Рустар соборы рәйесе Олег Астахов форум темаһы берләшеү, Рәсәйҙең милләт-ара, конфессиялар-ара байлығын һаҡлау, ғаилә ҡиммәтлектәрен нығытыу темаһы икәнлеген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Был мөһим, сөнки тик беҙҙең республика территорияһында ғына 100-дән ашыу милләттәр йәшәй. Шуға власть органдары, мосолмандар ойошмаһы һәм епархия хеҙмәттәшлеге өсөн ағымдағы йыл беҙҙең ҡалала килешеүгә ҡул ҡуйыла. Шулай уҡ Олег Анатольевич әүҙем тормош рәүеше яҡлы һәм тығыҙ хеҙмәттәшлек өсөн хакимиәт почет грамоталарын епископ Николай Салауат хәҙрәткә, республиканың Рустар соборы етәксеһе Виктор Пчелинцевҡа тапшырҙы. Ошондай уҡ бүләк алыусылар иҫәбендә республиканың дәүләт конфессиялар ара мөнәсәбәттәр советы рәйесе Вячеслав Петков. Ул төбәк етәкселеге исеменән барыһын да сәләмләне. Православие и ислам являются ведущими конфессиями, особо крупными религиозными конфессиями, которые в целом стабилизируют сегодня конфессиональную ситуацию в регионе. По данным на 1 число 2016 года я могу отметить, что у нас сегодня действует 1893 религиозных объединения. Если мы посмотрим, 25 лет назад было 17. Тут есть свидетели, священнослужители, которые помнят, было 17 храмов всего, было 17 мечетей, и так кое-как они существовали. Республиканың Рустар соборы исеменән йәштәргә Виктор Пчелинцев мөрәжәғәт итте. Ул үткән тарихтан һабаҡ алырға кәңәш итте. Вам не стоит отдаляться от своих родителей, от своих предков. Они делали историю своего государства. Было сложно, было тяжело. Даже, как сказал президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, празднуя в 2017 году события 2017 года, мы не должны только видеть все плохое и только заниматься поруганием. Это был выбор нашего народа, это был выбор наших людей. Конечно, не всегда понятный для простого человека, но он был. И поэтому мы должны из своей истории извлекать уроки. Был көндө шулай уҡ дин әһелдәренә рус православие миҙалы һәм маҡтау грамоталары тапшырыла. Үҙҙәренең бүләктәрен шулай уҡ ижади бәйгеләрҙә ҡатнашыусылар ала. Шулай, мәҫәлән, Изгелек нурҙарында конкурсы һәм Аллаһы Тәғәлә донъяһы матурлығы бөтә Рәсәй конкурстарында еңеүселәр дипломдар менән билдәләнде. Сараның тантаналы өлөшө концерт номерҙары менән тамамланды. Программала вокаль, бейеү композициялары һәм театрлаштырылған тамашалар үткән быуаттың төрлө ваҡиғаларына арналды. Форум төрлө майҙансыҡтарҙа дауам итте. Барыһы 10 секция эшләне. Улар төрлө тематикаға арналды. Был иҫәптә аталар советын төҙөү, ғаилә ҡиммәтлектәре, мөхәббәт, йәштәрҙе рухи-әхлаҡи тәрбиәләү һәм башҡалар. Конференцияла ҡатнашыусылар дискуссиялар алып барыу һәм лекциялар алып барыуҙан тыш уйын программаларын үткәрҙе һәм уҡыусыларҙың фәнни тикшеренеү эштәре менән танышты. Ошондай киң программа сиктәрендә беҙҙең ҡалала Раштыуа уҡыуҙары үтте. Унда төрлө йәштәге һәм социаль статустағы кешеләр ҡатнашты. Улар рухи ҡиммәтлектәр темаһына аралашып, билдәле йомғаҡтар яһаны. Үҙенең 60 йыллыҡ юбилейын Күмертау балалар йорто билдәләне. Сараға хеҙмәт ветерандары, учреждениенан сығарылған балалар һәм хөрмәтле ҡунаҡтар саҡырылды. Юбилей ойҡанлы тантаналы сараға ҡала етәкселеге, республиканың мәғариф министрлығы вәкиле шефтар килде. Был көндө балалар йорто тарихын иҫкә алдылар, эшкә йомғаҡ яһанылар. Балалар йорто 1956 йылда барлыҡҡа килә. Учреждение күп тапҡыр алдынғы белем биреү технологияларын ҡулланып эшләү менән айырыла. Үҙенең ҡотлауында хакимиәт башлығы Борис Беляев учреждение директоры Светлана Ерофееваға һәм бар коллективҡа ата-әсәйҙән мәрхүм ҡалған балаларға иғтибар бүлгәндәре өсөн рәхмәт белдерҙе. Каждый ребенок имеет право на счастье, на счастливую жизнь. И вот вы своим коллективом создаете для наших детей такие прекрасные условия для того, чтобы они развивались. Намыҫлы хеҙмәттәре өсөн күптәр хакимиәттең маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Республиканың мәғариф министрлығы бүлегенең етәксеһе Татьяна Хурсан һүҙенән Күмертау балалар йорто төбәктә бындай төрҙәге учреждениелар араһында иң яҡшылар иҫәбендә. Бында балалар менән ысынлап та үҙ эшенең оҫталары эшләй. Татьяна Геннадьевна шулай уҡ балалар йорто директоры Светлана Ерофееваға республиканың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре тигән исем бирелеүен хәбәр итте. Үҙ сиратында Светлана Николаевна хеҙмәткәрҙәргә рәхмәт хаттарын тапшырҙы һәм һәр кемдең ҡаҙаныштарын атап үтте. Ҡотлау өсөн был көндө хеҙмәт ветерандары ла килә. Мне очень приятно, что меня пригласили на этот юбилей. Я очень скучаю, конечно. Я проработала в детском доме 25 лет воспитателем. Очень скучаю по детям и по коллективу. Но время идет вперед. Жизнь продолжается, так и должно быть. Я вижу тут хорошие изменения. На участках появились скамейки, качели. В коридоре закончили ремонт, появились новые картины. И в спальне обстановка другая стала. Мне очень приятно это замечать. Со стороны это виднеется сразу. В детском доме я проработала 39,5 лет. 19 лет работала воспитателем и остальное время работала логопедом. Ну, работу я свою любила. Ну, как сказать, и люблю. Сейчас занимаюсь с внуками. Коллективу большое, конечно, спасибо. И директору детского дома. Директор детского дома, я не знаю, как это выразить, но он так заботится о детях, о сотрудниках детского дома. Пожелаю детям, конечно, здоровья, удачи во всем. А коллективу то же самое. Крепкого здоровья, счастья, удачи. 60 йыл эсендә учреждениенан 1500-дан ашыу бала сығарыла. Йылдар үтеү менән улар кире килә. Педагогтарына кәрәк ваҡытта ғаилә алыштырыуҙары өсөн рәхмәт әйтеү өсөн. Анастасия Молчанованың тарихы ҡыуаныслы. Ул әсәһен таба. Ул ваҡыттан алып 10 йылдан ашыу ваҡыт үткән. Бөгөн улар байрамға бергә килгән. Хәҙер инде Анастасия мәктәпте тамамлап, педагогия колледжына уҡырға инә һәм киләсәктә балалар менән эшләргә хыял итә. Юбилей, конечно, бы хотелось пожелать педагогам, воспитателям это терпение, так как они себя полностью посвящают детям. Конечно, здоровье самое главное. Детям же, конечно, найти родителей, чтобы были счастливы. Тантаналы өлөштән һуң изге йола буйынса ҡунаҡтар өсөн программа. Был ваҡиғаға балалар оҙаҡ әҙерләнә. Дуҫтары өсөн шефтарын улар тап шулай атай, йәш актерҙар тегенсе ҡуян әкиәтен сәхнәләштерә. Балаларҙың алсаҡлығы бер кемде лә битараф ҡалдырманы. Сығыштар тамашасыларҙа күп йылы хистәр уятты. Балалар үҙҙәре лә кинәнеп сығыш яһаны. Педагогтар һүҙенән бындай эш балаларға тирә-яҡ мөхит менән танышырға ярҙам итә. Кескәйҙәр көслө булырға, ҡыйынлыҡтарҙан ҡурҡмаҫҡа өйрәнә. Ә иң мөһиме улар үҙҙәре өсөн асыҡлай. Изгелек һәр саҡ кире ҡайта. Шуға күрә бындай әкиәттәр һәр байрамға әҙерләнә. Тематика төрлө. Балаларҙы сәхнә оҫталығына өйрәтеүҙән тыш, яҡшы тамашасы булырға һәм үҙҙәрен залда тота белергә өйрәтәләр. Байрам концерт номер менән тамамланды. Балалар ҡунаҡтар өсөн бейеү күрһәтте. Мы очень благодарны коллективу детского дома за их высокий профессионализм, который сегодня оценен и на уровне республики, за то, что в год они более 20 детей ежегодно устраивают в семьи. Возвратов, как мы услышали сегодня, нет. И эти дети находят свое счастье в семье. Артабанғы этап ул өйҙәрҙә аралашыу булды. Өй тип балалар төркөмдәрен атайҙар. Бүләктәр, татлы күстәнәстәр тәрбиәләнеүселәр өсөн үҙе бер байрам. Үҙҙәренең дуҫтарын улар көтөп ала, яңы уңыштары тураһында һөйләйҙәр, шиғырҙар әҙерләйҙәр. Скоро, скоро Новый год, он торопится, идет, постучится дверью к нам. Дети, здравствуйте, я к вам. Праздник мы встречаем, елку наряжаем, вешаем игрушки, шарики, хлопушки. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки принесет. Яблоки, конфеты. Дед Мороз, ну где ты? Алло. Осрашыуға бағымсылар үҙҙәре лә шат. Һәр саҡ ҡунаҡҡа килеүселәр иҫәбендә Күмертау авиация производство предприятие хеҙмәткәрҙәре. Ярҙам күрһәтеү өсөн предприятиела махсус фонд төҙөлгән. Шефтар балаларҙың теләктәрен белә, байрамдар һәм тыуған көндәргә киләләр. Дети, как обычные дети, ничего особенного как бы не возникает. Да, обидно, что у них нету родителей, но тем не менее я считаю, что вот по настроению детей, считаю, что здесь к ним относятся очень хорошо, очень, так скажем, они потому что радуются. Ошондай йылы мөхиттә балалар йортоноң юбилейы билдәләнде. Уны тейеш булғанса ҙур ғаилә менән үткәрҙеләр. КОМПП предприятие беҙҙең ҡала ғорурлығы һәм әлбиттә был предприятиены ойоштороусыларҙы оноторға ярамай. Шулай йыл һайын ҡала халҡы заводтың нигеҙендә тороусы Александр Самойлович Палатникты иҫкә алалар. КОМПП предприятиеһында заводты тәү ойоштороусы Александр Самойлович Палатников иҫтәлегенә арналған сара булып үтте. Был сара изге йолаға әйләнгән һәм йыл һайын үтә. Сөнки Александр Палатников Күмертау авиацияһы нигеҙендә тора һәм бар ғүмерен заводҡа бағышлай. Мы считаем, что наш коллектив считается, что отец-основатель завода Палатников, который превратил его из обыкновенного механического завода, одного из сотен заводов в тогдашней Башкирской автономной Советской Социалистической Республике, полноценное предприятие полного цикла, производящее авиацию. Это его заслуга как организатор. Мы его вспоминаем постоянно и в процессе производства, и сравниваем, вот как бы он сделал на тот момент, что мы сегодня делаем, и что бы он сказал. 11 декабрҙә билдәле инженерға 93 йәш тулған булыр ине. Был көндө ветерандар Александр Самойлович һәйкәленә сәскәләр һалды. Шулай уҡ предприятиеның хеҙмәткәрҙәре арҙаҡлы инженер һәм завод етәксеһе тураһында йылы һүҙҙәр әйтте. Этот человек просто уникальный. Конечно, были у него свои отрицательные, не бывает же такого, чтобы человек был до такой степени положительный. Были отрицательные, но в основном это был, значит, вот, сугубо авиационник, сугубо чисто такой, значит, инженер, который, значит, мог решать вопросы и инженерного характера, и организационного характера. Артабан бар йыйылыусылар музейға бара, сарала ҡатнашыусылар предприятие тарихын иҫкә ала һәм заводтың бөгөнгө хәлен барлай һәм пландар тураһында һүҙ алып бара. Завод етәкселеге һүҙенән бындай осрашыуҙар артабан да үткәреләсәк, сөнки предприятиела эшләүселәр хеҙмәттәштәр генә түгел, ә ҙур ғаилә. Үткән ял көндәрендә ЗАГС бүлегендә алтын һәм гәүһәр юбилярҙарҙы тәбрикләнеләр. Был даталар менән тантана ғәйепселәрен дуҫтары, туғандары ҡотланы. Юбилярҙар байрам сиктәрендә үҙҙәренең тормошонан иң сағыу мәлдәрҙе иҫкә алды. Был танышыу һәм өйләнешеү көндәре. Мы ваш праздник теперь начинаем. Вам здоровья и счастья желаем. Вам сегодня поклон и почет. Пусть ваш парусник дальше плывет. Юбилярҙар өсөн был бәхетле көндө уларҙы 50 һәм 60 йыл бергә йәшәүҙәре менән ҡотлау өсөн балалары, дуҫтары һәм туғандары йыйылған. Оҙаҡ йылдар йәшәп, ҡатмарлы һәм шатлыҡлы ваҡиғаларҙы бергә үтеп, улар әүҙем һәм дәртле булып ҡалған. Осрашыуҙа ғаиләләр йыраҡ 1956 һәм 66 йылдарҙы иҫкә алды. Ҡыҙыҡлы осраҡтар ҡунаҡтарҙың да күңелен күтәрҙе. Это все просто. Да? Встретил, понравилось, посадил. Я ее украл. Вот так вот. Так что украденное не возвращаем. Не возвращаем. Байрамды алып барыусының үткән йылдарға кире әйләнеп ҡайтһаҡ, әлеге иптәшегеҙ менән тормошоғоҙҙо бәйләр инегеҙме тигән һорауына барыһы ла килешеү менән яуап бирҙе. Она для меня была, может быть, я повторяюсь, неописуемой красоты, добрейшей души человек. Потом выяснилось, что она еще и умница, потом выяснилось, что она еще трудоголик, потом выяснилось, что она вообще самая-самая. Шустрая, веселая, танцевала хорошо, плясала хорошо. Вот и понравилось. За что вам благодарна? За то, что любит всех, и детей, и внуков, и правнуков теперь. С удовольствием играется. Вот поэтому сейчас и вроде бы для нас это очень дорого. Мөхәббәт һәм тоғролоҡҡа һүҙ биргәндән һуң иҫтәлекле журналда ҡултамғалар ҡалдырырға тәҡдим ителде. Һәм, әлбиттә, изге йола буйынса юбилярҙар вальс башҡарҙы. Бер-береһен был иҫтәлекле һәм яҡты дата менән тәбрикләне. Сөнки бер ауырлыҡтарға ла ҡарамайынса, тойғоларҙы һәм ғаиләне һаҡлауы еңел түгел. Ғаилә парҙары ошондай матур итеп тағы ла оҙаҡ йылдар бергә йәшәргә әҙер. Когда создается семья, нужно как-то компромиссы находить и свое эго, так скажем, немножко притормаживать, если даже ты в чем-то не согласен. Она у меня абсолютно бесконфликтный человек. За 50 лет я не могу привести ни одного случая, чтобы она с кем-то поссорилась или поссорилась. Это правда. Сара аҙағында юбилярҙарға республика башлығынан иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. ЗАГС бүлеге хеҙмәткәрҙәре барыһын да архив өсөн фотоға төшөрҙө. Ҡышҡы осорҙа берәҙәк хайуандар мәсьәләһе үтә лә киҫкен тора. Урам хайуандары аслыҡта, һыуыҡта йәшәй. Беҙҙең ҡалала улар өсөн тик берҙән-бер приют бар. Ул рәсми финанс ярҙамһыҙ, хәйриә хоҡуҡлы эшләй. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, берәҙәк хайуандар өсөн приют үткән йәй асыла. Бөгөнгә ойошма ауыр хәлдә. Даими рәүештә финанс ярҙам булмауы сәбәпле аренда түләүҙәр менән проблемалар тыуа. Приют етәксеһе һүҙенән бурыстарҙы ҡаплау өсөн бинала йылылыҡты ла һүндереү осраҡтары була. Волонтерҙар взностарына приютты аҫрауы үтә лә ҡатмарлы. Хәл хайуандар һәр ваҡыт килтерелеп тороуы менән ҡатмарлана. Приезжаем на работу, стоит парень. То есть, в принципе, как бы, ну, видно, что там, да, иномарка, то есть одет хорошо, то есть, ну, наверное, не совсем бедствует человек. И вот такса на поводке. Вот я, говорит, вам привез собачку. Мы говорим, ну, мы возьмем собачку, вы хотя бы, говорю, на первое время корм-то и купите. Ну, это же не моя, говорит, собака. Я говорю, а где вы ее взяли? Она, говорит, привязана была в моем огороде. В итоге я говорю, ты корм купим, мы возьмем собаку. В итоге жара стояла, да? Я смотрю, человек привязывает просто тупо к столбу строительного бума эту собаку. Садится в машину и уезжает. Йыш осраҡта кешеләр кәрәкмәгән хайуандарын панацея ветеринар клиникаһы янында ҡалдыра. Шуға ярҙам күрһәтеү фонды асыла ла. Уны ветеринарҙар Антон Быков һәм Дмитрий Жарков ойошторалар. Бар берәҙәк хайуандарҙы ла приютҡа алыу мөмкинлеге юҡ, тиҙәр улар. Сөнки бының өсөн байтаҡ саралар кәрәк. Дарыуҙар, прививкалар алыу өсөн. Һәм был тик башланғыс осорҙа. Артабан сынйыр, муйынса һәм аҙыҡ алыу ҙа ҙур сығымдар талап итә. Көндән-көн иһә хайуандар тик арта бара. Приют ойоштороусылар һүҙенән ярты йыл эсендә 100 хайуан араһынан тик 10-ы хужаларын таба. Өлкән йәштәге эт һәм бесәйҙәрҙе урынлаштырыуы үтә лә ауыр. Йышыраҡ көсөк һәм бесәй балаларын алалар. Уларҙы иһә кешеләргә тулыһынса һау-сәләмәт килеш бирәләр. Уларға вакциналар эшләнгән һәм артабан да ветеринарҙар яңы хужаларҙы бар һорауҙар буйынса консультацияларға әҙер. Бөгөн приютта 100-дән ашыу хайуан, Мани исемле кәзә, 40-лап эт һәм 60-лап бесәй. Волонтерҙар һүҙенән күп кешеләр ойошма ҡайҙа булыуын белмәй. Реклама өсөн аҡса юҡ. На той неделе глава города посещал наш приют. То есть вот Борис Владимирович как бы все наши просьбы, что называется, выслушал. Сейчас вот если все нормально будет, готовим как бы документацию. Будем, если все получится, заниматься отловом животных, ну и, соответственно, полный цикл. То есть отлов, стерилизация животных, вакцинация, чипирование. И в дальнейшем эти животные будут уже оставаться у нас, то есть в приюте. То есть там уже будем строить дополнительные вольеры, клетки. То есть, ну, это опять, если как бы нас поддержат. То есть если будет финансирование на все это, как бы мы, конечно, готовы этим заниматься. С большим удовольствием. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, Рәсәйҙә берәҙәк хайуандарҙың һанын көйләү буйынса берҙәм ҡануниәт юҡ. Быға ҡарамаҫтан, урындағы хакимиәт хайуандарға ярҙам итеү фонды менән хеҙмәттәшлек алып барыу сиктәрендә проблеманы хәл итергә әҙер. Помогать, конечно, мы будем, но сейчас вопрос в цене. Сколько, чего, они же с панацеей сама должны нам дать, сколько будет обходиться у них содержание. На сегодняшний день мы взяли, можем только взять в ветлечебнице расценки, сколько стоит там прививки, обработки от блох и т.д. А сколько содержание обходится, это они нам должны сказать. Пока они что-то молчат. Ну, я с ними переговорю. Вот, и исходя из этого будем потом уже это принимать решение. Социаль селтәрҙәрҙә приют ойоштороусылар тарафынан төркөм асылған. Унда нисек ярҙам күрһәтә алыу мөмкинлеге тураһында бар мәғлүмәт урынлаштырылған. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.